Kaselehlie maing ko, se pil pwurehng luke kupwuramwail koarusie ong nan kaweid mwotomwot en rahnwet. Mwohn atail pahn doula nan kaweid en rahnwet, e uhdahn kesempwal mehlel kitail en peki sawas en Koht pwehn kak kaweid loalomw oh loalei, kamaraini kita dahme kita pahn sawaskipene, kak wia mehn sawas ong atail mour. Ahi luke komwi, kitail ehupene oh kitail kapakap. Koht lapalap, Koht manaman, Koht ieias, me ket nan mwoalehr oh mwahngih mehkoaros, se patohdo mwohmwi, oh se poaridi sangihr maing Samat Koht, oh se peki komwi en ketin sewesei kit nan kaweid mwotomwot en soutik en rahnwet, kaweid en sapwellimomwi mahsen. Maing Koht, se pwoson oh kamehlele me mahseno me sarawi, me loal, me ileile, mahseno maing Samat Koht, iei poahsoan en mour, oh sohte mehmen me kak warohng kawehwe mahseno ma Ngenomwi Sarawi sohte pahn iang. I peki Ngenomwi Sarawi en kamaraini ie, kamaraini loalen riei kan koaros me se pahn ehukipene sapwellimomwi mahsen, irail kan me pahn iang udiahl, irail kan me pahn karonge maing Samat Koht, a I peki maing Sahm pein ihr en ketin kaloale maing Sahm mahsen wet loalen emenemen kiht maing Sahm. Ngehn akan me pahn wia mehn tiahk samwakaramp maing Sahm, se doadoahngki manaman en mwaren Sises, se irehdi kauwehla kamwomwala maing Sahm, a I aht kapakap maing Koht me kupwuromwi en ketin pweida. Kapaiada ehupene wet, kapaiada riei kan koarusie me iang kilikilang maing Sahm, rongorong, bless irail koaros maing Sahm, ni manaman en mwaren Sises. Weliandi kiht koaros kapwurohng komwi aht kaping, kasapahl lingan oh wahu en kohwong komwi ni mwaren Kaun Sises Krais. Kitail koaros ehupene koasoia, amen. E wia ehu kaweid me inenen kesempwal ong kitail, oh pahn kohsang nan Episos irelaud 6, iretikitik 1 lel iretikitik 4. I pahn wadekohng kitail me mahsanih, seri kan, ih amwail pwukoahn souleng peikiong samamwail oh inamwail kan, pwe ih me pwung kakahki semomw oh inomw, iei tepin kosonned me inou ehu iang. Eri iet inowo, pwe ke en pweida mwahu oh mour werei ni sampah. Kumwail sahm oh ihn akan, kumwail dehr kamwakaramwahl noumwail seri kan, a kumwail kakairirailda nan padahk en souleng, oh dahme re uhdahn pahn wia ni duwehn souleng. Nan neitail Pwuhk Sarawi, kitail kak nehkpeseng pali riau. Ehu pali nan Pwuhk Sarawi, e kaunop kitail ong palio, mour soutuk palio. A ehu pali e kaunop kitail ong pohn sampah. Nan ire wet, kitail tamataman me ire wet mihmi nan kosonned 10-o, e kaunop kitail pohn sampah, kaidehkin palio. Dahme Pwuhk Sarawi mahsanih wasaht, ken pweida mwahu oh mour werei pohn sampah, kaidehkin palio. Ahi kakahki semei oh inei, dahme I pahn wia, I pahn pweida mwahu oh I pahn mour werei pohn sampah. Eri ehu ire me keieu kesempwal me I men ehukihong kitail, ire wet e palikilik, e patpene, kitail sohte kak tohrpeseng. Keieu ong seri kan, seri kan, ih amwail pwukoahn souleng peikiong samamwail oh inamwail kan, pwe ih me pwung kakahki semomw oh inomw, iei tepin kosonned ehu me inou ehu iang. Kosonnedo oh iangahki inou pek. Eri iet inowo, pwe ken pweida mwahu oh mour werei ni sampah. A ong sahm oh ihn, kumwail sahm oh ihn akan, kumwail dehr kamwakaramwahl noumwail seri kan, a kumwail kakairirailda nan padahk en souleng, oh dahme re uhdahn pahn wia ni duwehn souleng. Nan ehupene padahk riau wet, I patohwan kamehlele me komwi oh ngehi kar ni atail wadek kar pwe ire wet, kitail koaros wehwehki me ahn sahm oh ihn tiong mwohn ahn seri kan. Pwehki sahm oh ihn, dahme re pahn poadokdiong rehn seri kan ni arail pahn kakairirailda nan mouren souleng, kaweidkin irail dahme re konehng ren wehwehki, a ih ansou me seri ko pahn tikida oh kakahki sahm oh ihn. Sahm oh ihn mahs me pahn anahne tep nan doadoahk wet. Ire kesempwal me I men wadohng kitail wasaht, Kauno mahsanihong kitail dene kitail dehr kamwakaramwahl neitail seri kan, a kitail en kakairirailda nan mouren souleng. Wehwehki soahngte riau me kitail pahn kak wiahiong neitail seri kan, kamwakarairail de kakairirailda nan mouren souleng. I men ekis kawehwe, I pil wie wadwadek nan Pwuhk Sarawi en wai o, I men ekis kawehwe dahkot, ia wehwehn kamwakaramwahl neitail seri kan. I kamehlele me seri men ni ansou me ipwidi oh tikida wie kekeirda, ih mesen serio iei pahpa nohno. Pahpa nohno me pahn irirongodohng serio dahme mihmi mwowe, pwehki serio saikinte kak kilangada dahme mihmi mwowe pwehki e sokoaia. Eri e kesempwal ong kitail pahpa oh nohno kan ni ia mwomwen atail kakairada neitail seri kan. Pak tohto kitail kin medemedewe me kitail poakpoake neitail seri kan, kitail mweidohng irail nsenarail, mweidohng irail mehn kasale, laisini irail ren kang soahng kat, soahng kat, soahng kat. A pahn kohkohla ehu ansou nan arail mour, a pahn diarada me a pwopwoko sakanakan. Pwehki seri tohto me lekdek sang nan sukuhl pwehki arail men kang mehn kasaliel, re sohte kilang. Ahpw ni ansou me re pahn kohkohla irail kilangada, re pahn uhd mwakarala pahn pahpa nohno. Dahme pahpa ih nohno ese me ape pwukat sakanakan, a dahme re sohte kaweidkihniehki me sakanakan? Seri tohto me inenen loalokong pweida mwahu nan sukuhl. Ahpw re medewehda ren pwang sukuhl kohla wia seli nsenarail, pahpa nohno pil mweidohng irail. Mweidohng irail nsenarail. Kohkohla oh lel ansou me re pwopwoudda re diarada kahpwalpen arail sohte pweida nan sukuhl, kahpwalpen arail sohte pweida nan dahme konehng ren wia, re uhd mwakarala pahn pahpa oh nohno. Dahme pahpa oh nohno wehwehki me ih mour kesempwal ong ie, soahng riau iei keieu ien mouriong Koht, keriau ien pweida nan sukuhl, dahme ira sohte kaweidkihniehki ira pwukat? Maing ko, pak tohto atail limpoakohng neitail seri kan, kitail kak kahreirailla nan ehu ahl sapwung de ehu ahl tohrohr. Kitail sohte uhdahn kaweidkin irail limpoak mehlel, me ehu rahn limpoako pahn pwurodohng ie, ngehi me pahn nsenamwahuki. I patohwan kamehlele me pahpa nohno pwunopwuno ansou wet, nsensuwed ansou wet, pwe mie dolpeseng ieu de sohdohkpene ieu nanpwungen kitail oh neitail seri kan, ni mehlel kitail me kahrehda, ni mehlel kitail me padokedi, ni mehlel kitail me wiahda. Pahpa nohno nsenamwahu ansou wet pwehki ne seri kan mihmi liki, re doadoahk, sawasawadohng pahpa nohno. Ahpw seri re mwakarala, re kohlahte rehn masliki irail manokehla soahng koaros, manokehla pahpa nohno. Pahpa nohno nsensuwed, ahpw ni mehlel maing, komwi oh ngehi me padokedi. Komwi oh ngehi me padokedi. Pwuhk Sarawi mahsanih wasaht me ata pwukoa keieu, I patohwan kamehlele me ih ata pwukoa keieu me Koht kapwukoahkin kitail, ih ata tungoal seri kan. Dene kitail en dehr kamwakaramwahl, kitail en kakairailda nan mour en souleng. Pahpa nohno uhdahn ata pwukoa kesempwal ong neitail seri, kitail en kakairailda nan mour en souleng. E kesempwal ong kitail ni atail tiongdo mwohrail, ni atail momourehr pohn sampah wet, ni atail seiseiloakehr pohn sampah wet. Pwoahr depe me kitail pwupwidiong loale pohn sampah wet, e kesempwal kitail en pwurodo ndahng neitail seri kan. Kilang, ahl wet I keidehr loale, mie pwoahr ieu I pwupwidiong loale, oh I ese me sakanakan, ni ansou me I pwupwidi, I medekla, I lelohng kahpwal laud, I sohte men ken kohla iang pwupwidiong nan pwoahr. I kamehlele me pahpa nohno tohto re sohte poakpoake neirail seri. Re pwupwidiongehr nan pwoahr, a re pil mweidohng neirail seri en pil kohla pwupwidiong nan pwoahrohte me re pwupwidiong loale. Ih me Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail wasaht, kitail dehr kamwakaramwahl neitail seri kan, a kitail en kakairailda nan mour en souleng. Eri dahme keieu kesempwal ong kitail me I men kaweidkin kitail, limpoak en pahpa nohno ong seri inenen kesempwal. Kilang, Pwuhk Sarawi kaweidkin kitail, I pahn wadekohng kitail ire wet, a mwohn ei pahn wadekohng kitail, I men kawehwehiong kitail me mie mwengei kesempwal ieu me Kauno Koht pwiliki loalomw, ni duwen omw wia pahpa men oh nohno men, me vitamin wet iei penou, iei komwi kelehpw me pahn kak kihong sapwellimomwi serio, me penou wet pahn kak lel wasa me penou koaros sohte kak lel ie. Penou koaros sohte pahn kak lel wasao, a penou me komw pahn kihong wasao, kihong serio, ih penou me pahn lel wasao, a pahn wiahla kisehn en serio a momour ni ah pahn kekeirda. Ohl loalokong emen, iei Nanmwarki Salmon me ntingihda lepwulaud en pwuken Lepin Padahk. A iet me mahsanih nan Lepin Padahk irelaud 3, iretikitik 1. E mahsanih, Samwa, e sansal me kitail koaros kin ekerki neitail seri samwa. Samwa, dehr manokehla dahme I padahkihong uhk. Padahkihwei. Tamataman ansou koaros dahme I kin ndaiong uhk ken wia. Ei padahk pahn kahrehiong uhk mour werei oh paiamwahu. Kilang, e pil pwurehngte pwuralahng pwe ken pweida mwahu oh mour werei ni sampah. Pahpa men dahme kihong nah serio, soahngte riau pahn wiahiong serio. Ehu e pahn pweida mwahu kihong ih mour werei, ehu e pahn sohte pweida kihong ih keria. Soahngte riau kitail pahn kihong neitail seri kan. Pak tohto kitail kin medemedewe me, oh, I poakpoake nei serio, ke kak kang pwuhk, ke kak smoke, ke kak kohwei wia seli nsenomw. Ehu rahn serio pahn mwakarala. Ehu rahn serio pahn likidekla. Soangen pahpa dahme mwo me dahme sohte poakpoakehkin ie, dahme sohte kaweidkin ie, me soahng pwukat sohte mwahu. Ahi me Pwuhk Sarawi mahsanih wasa, Samwa, dehr manokehla dahme I padahkihwei, tamataman ansou koaros dahme I kin ndawei ken wia. Ei padahk pahn kahrehiong uhk mour werei oh pweida mwahu. Ke dehr koadowahnewei sang mehlel oh loalopwoat. Pwurehiong ni tepin weromw oh ntingediong nan omw mohngiong, ma ke pahn wia met, Koht oh aramas akan pahn kupwurperenkin uhk. Koht oh aramas akan pahn kupwurperenkin uhk. Ke dehr kadowahnewei sang uhk mehlel oh loalopwoat. E inenen kesempwal kitail en kaweidkin neitail seri kan mehlel oh loalopwoat. Dene kitail en, serio en kak kolokol mehlel oh loalopwoat, en pwurehiong ni tepin were, me wehwehki en treat de en kolokol mehlel oh loalopwoat duwehte ah apwapwalih ah mour. I kamehlele me tepin weratail ma dohl kitail pahn mehla. Ma peh dohl, tokla I pahn kak momour, nei kak lopila I kak momour, ahpw ma tepin werei dohl, uhdahn I pahn mehla. Dahme wasahn kaweid wet kaukaweidkin kitail, kesempwalpen kitail en ale kaweid en pahpa nohno oh kolokol ni tengeteng mehlel oh loalopwoatohng, dene pahn duwehte atail apwapwalih atail mour. A ia wahn atail pahn wia ire wet? Ih me Episos kaweidkin kitail, ih me Pohl kaweidkier mehn Episos kan. Ma ke pahn wia met, Koht oh aramas akan pahn kupwurperenkin uhk. Ia uwen kansenamwahu en seri men me tikida? Koht kupwurperenki serio, masamasin Koht mi pohn serio, oh aramas akan pil poakepoake serio. Ni ah wie kakairada pwehki dah? E wia seri mehlel men, e wia seri loalopwoat men. Dahme kahrehda? Pahpa wiahda pwukoa en apwalih mwahu serio pwe serio en kairada mwahu. E pil doula kaweidkin kitail. Iretikitik 21, Lepin Padahk 3:21. Samwa, katengehdi loalomw, omw loalokong oh eripit ke dehr mweidohng en dohsang uhk. Loalokong oh eripit iei kaweid me pahpa oh nohno pahn kihkihong neirail seri. Kilang, dahme keieu kesempwal me I men, mwohn ei pahn wadwadekala wasa, dahme keieu kesempwal me I men kaweidkin kitail. I kamehlele me Sehdan inenen pitihedi kitail pahpa nohno tohto. Pahpa nohno tohto mengeiong ren keriahla neirail seri, kesei en keria, kihong irail mehkot, a malaulau kitail, mehlel kitail mehn Pohnpei. Pahpa nohno me pahn kapkapaiada neirail seri, kihong irail neirail seri kapai. A uhdahn ih me Koht deposit loalatail kapai. Eri Pwuhk Sarawi mahsanih nan Sohn 10:10 me lipirapo kohdohn kauwehla, kemehla, pirapahla. Lipirapo wehwehki me kohdohn kauwehla serio, a pahn kohdo rehn ngehi pahpa men de nohno men, pwe sen kesei en keriahi serio, pwe en kak kohla keriahla serio. Serio pahn tikida nan mour nsensuwed. Nan ahi wauwa kapai ieu me Koht deposit nan ahi mour ni ansou me I naitikihdi serio, me ih ngehi me pahn kihong serio kapaio. Pwuhk Sarawi doula kaweidkin kitail. Pwe iei me pwung pahn kahrehiong uhk mour kaperen oh kansenamwahu. E pahn doandoare uhk nan elomw oh ke sohte pahn dipekelekel. Dene atail kaweid neitail seri, atail panawih neitail seri, atail discipline, mehn wai kin patohwan discipline. Discipline neitail seri, a pahn kaukaweid sewesewese neitail seri kan, oh seri kan sohte pahn dipekelekel. I kamehlele me seri tohto wie dipekelekel pohn sampah wet nan arail momour, pwehki dah? Komwi oh ngehi solahr wiahda atail pwukoa ong neitail seri kan. Mwein pahn ketin kupwureiei, pahn patoh mehlel ong kitail. Keieu kahrepe me kitail solahr wiahkihda atail pwukoa, keieu kitail solahr atail ansou ong neitail seri kan. Pwehki kitail pereperenki selier peren soahng kan koarusie. Ire keriau, kitail uhdahn pahn kakete kihong neitail seri mwenge me mie rehtail. Karasepe, I pahn kohla ni sidohwa, ngehi pwainda rais, ngehi kohdo kukihda dahme I pahn kamwahukihda serio, rais. A ma sohte rais, serio sohte pahn kang rais. A ni palingehn, uhdahn I pahn anahne mouriong Koht mahs, pwe I en kak ale mwengehn palingehn sang rehn Kauno Koht, pwe I en kak kihong nei serio. Kilang, ni ansou me Joseph oh Meri kolahn kasarawi neira seri, Sises Krais, me sansal nan Rongamwahu en Luk irelaud 2, iretikitik 22, I pahn wadekohng kitail. Ansoun kamwakel me ntingdier nan kosonned en Moses, lao daulih, Sosep oh Meri ahpw ketikihda serio Serusalem pwehn kasarawihong Kauno Koht. Iretikitik 24, ira pil ketiki kohdahla ara mehn meirong, duwen me pil koasoandisangehr rehn Kauno, eri mwuroi riemen de mwuroi pwulopwul riemen. Ira wa neira serio, seri pwelel Sises Krais, ira kolahn kasarawihong Kauno Koht, a dene mie koasoandi ehu sang rehn Kauno, ira en wa ara mehn meirong mwuroi riemen. Emen Joseph wa, emen Meri wa. Tamataman mwahu me ni ansou me Sises Krais papdaisla nan lehn Kalili, nan pillap Jordan, ni ansou me pwuradahsang nan pihlo, a dene Ngehn Sarawi kohdi powe ni mwomwen mwuroi men. Eri mwuroi riemeno me wehwehki Joseph mouriong Koht, Meri mouriong Koht, ira kak kasarawi neira serio. Ma sohte mwuroi riemenet, a ara doadoahko sohte pahn kak pweida. Ih kahpwal keriau me mie rehtail, kitail sohte men mweidohng Kauno atail mour, kitail men panawih neitail seri kan, atail koasoi sohte manaman en koasoio pwehki Ngehn Sarawi sohte iang, pwehki kitail pahn anahne mahs mweidohng Kauno atail mour, kitail pahn kak kihong neitail serio mwengehn palingehn. Duwehte I pahn anahne kohla mahs ni sidohwahu, I ahpw pahn kak pwainda rais de pwainda sali kan. Ma I sohte kohla ni sidowa, ma sohte nei mwohni, sohte kohla ni sidowa, I sohte kak pwaindo. Keriau, ma I pahn anahne mahs mour ong Koht, pwe I en kak kihong nei seri kan dahme Kauno Koht kaunopohng. Soahng ehu me I men kaweidkin kitail me inenen kesempwal ong kitail. Riei kompoakepahi, ma komwi pahpa men de komwi nohno men, I men katamanohng komwi rahnwet me sohte kisakis ehu me inenen lap me komw pahn kak kisakiskihong omw seri ko, iei komwi en kaweid irail nan mour en souleng. Sohte. Komw pahn kak pwainda ni ihmw kaselel wiahda kihong irail sapwarail, wa irail ren mwemweit nan Disneyland, Disney World, soangen kamwemweit kan koaros me mie sampah wet, e sohte pahn kak deipinahda tern me mie loalarail. A ma komw pahn mouriong Koht oh mweidohng irail, kaweidkin irail ren tikida nan mour en souleng, ele mwein ni arail pahn keirda re pahn kak ekis soukautihla, ahpw weren tuhkeo poadidier, oh pehn aramas me poadikidi weren tuhkeo, pehn aramas en kapai ehu, pwehki kitail me wia nohno oh pahpa neitail seri kan. I men ehukihong kitail mahs ire ehu me inenen pil kesempwal ong kitail nan Genesis, Genesis irelaud 48, iretikitik 1, koasoiepen Sosep oh Seikop. E mahsanih, kedekedeho pakair ehu ahpw wiawihong Sosep, me dene semeo ekis luwet. Ih eri ketikihda sapwellime pwutak riemen, Epraim oh Manasa, oh ketikihla rehn Sosep, Seikop. Ni Seikop eh rongada met nan nah pwutak Sosep ketiket kohdohng reh, e tihnainda oh mwohdada nan dewe peht. Kilang, mie ehupene ieu, mie manaman ieu nanpwungen seri oh nai, seri oh sahm, nanpwungen sahm oh nai. Dene ni ansou me Seikop sosoumwahu, ni ah rong me Sosep kohkohdo, dene Pwuhk Sarawi mahsanih me tihnainda loale. Ni ansou me Sosep rong me ah pahpao pahn melahr, e sohte mweidohng ah pahpao en mehla nan ah sohte pahn kihong irail kapai. Kahrehda e kesempwalki e wa nah seri ko, wahla rehn ah pahpao, ah pahpao en kapaiada seri ko. I patohwan kamehlele me wia irair ieu me kitail sohte nohk ahn, ahpw uhdahn e kesempwal kitail en kaiahnehkin kitail kapaiada neitail seri kan, pwe ih me neitail seri kan ohkihla. Pak tohto kitail, aramas tohto nan wehin Pohnpei kalap koasokoasoia, serihn rahn pwukat inenen ketiuo, serihn rahn pwukat weksang serihn mahs. Maing, I men katamanohng komwi me kaidehkin seri pwuko, pahpa oh nohnohn rahn pwukat ketiuosang pahpa oh nohnohn mahs. Kitail me ketiuohla, kaidehkin seri pwuko, pwe seri pwuko pahn tikida kangkang dahme kitail kamwkamwengehkin irail. Ma komw sohte pahn kamwengehkin omw serio sali, paliwararail sohte pahn keirda mwahu. Pil duwehte omw sohte kamwengehkin irail mwengehn palingehn, ih kahrepen seri pwukat arail ketiuohla, seri pwukat kitail nda me serihn rahn wet lohmwohng. I kin ekis namenengki koasokoasoia ire wet, pwe ansou koaros me I kin koasoia, wehwehki koasokoasoia, ngehi me sohte pweida ahi doadoahk, kaidehkin serio. Ngehi pahpa men sohte pweida ahi doadoahk. Kahrehda I men peki rehmwi ma komwi pahpa men oh nohno men, e mehlel me e kaperen kohla patapatohng soahng pwukat, ahpw uhdahn anahne en miehte time en mihmiong neitail serio pwe vitamin me mihmi rehtail, neitail serio uhdahn anahne vitamino. Vitamin wet kitail pahn kihsang ia? Kitail pahn kihsang rehn Koht. Kitail pahn alehsang rehn Koht oh kitail kihong neitail seri ko, a ih me Salmon kaukaweidkin ah seri. Ke pahn pweida mwahu oh masamasala mwohn Koht oh mwohn aramas akan. Ia uwen atail pil pahn nsenamwahu ni atail pahn rong me neitail serio masamas, neitail serio pweida, neitail serio inenen aramas poakepoake neitail serio? Ia uwen atail pahn nsenamwahu? A ia uwen atail pahn nsensuwed arail pahn nda noumw serio iet, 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 iet me sakanakan? Ke pil pahn mworosala. Kitail pahn dehr kopwopwohnki serio, kitail kopwopwohnki pein kitail pwe kitail me sohte wiahda atail pwukoa ong neitail serio. Eri riei kompoakepahi, nan kaweid me I men songosong en men kaweidkin kitail rahnwet, e kesempwal ong kitail. I pahn pwurala oh I pil pwurehng wadek mwohn ei pahn kairala sawas en soutik en rahnwet. Me kaweidkin kitail, seri kan, ih amwail pwukoahn souleng, peikiong samamwail oh inamwail kan, pwe ih me pwung. Kahkahki semomw oh inomw, iei tepin kosonned ehu me inowo wia. Eri iet inowo, pwe ken pweida mwahu oh mour werei ni sampah. Kumwail sahm oh ihn akan, kumwail dehr kamwakaramwahl noumwail seri kan, a kumwail kakairirailda nan padahk en souleng, oh dahme re uhdahn pahn wia ni duwen souleng. Dahme uhdahn re anahne wia? Uhdahn re anahne koluhla, uhdahn re anahne weliakapwala, oh re uhdahn anahne papidaisla pwe ren kak idawehn Sises Krais. Ih ata pwukoa keieu, ih uhdahn ata pwukoa keieu. Eri riei kompoakepahi, ih ahi kapakap Kauno Koht en kamarainih loalomw, kamarainih loalei, pwe kitail en tepda rahnwet, nantihong uwen kak koaros kitail en kak mihmihong neitail seri kan, kitail en kak sewesewese neitail seri kan, oh ansou koaros kitail dehr koasoi en keriahla seri kan. Ansou me serio sakanakan, ansou me serio wiahda mehkot me suwed, I pahn anahne kapwuredohng ie dahme I wiewia, dahme kahrehda, dahme serio wiewiahki pwe kaidehkin ah sapwung ahi. Pwe dahme I padokedi rehn serio, a ih me serio pahn doandolong, oh ih me I pil pahn iang doandolong. Dahme ngehi pahpa men wie padapadokedi. Ih ahi kapakap nan ahi kaweid mwotomwot en rahnwet, kitail pahpa kan koaros, wasa sohte lipilipil komw ketie, Pohnpei de maslikien, kitail nantihong atail mwetuwel keieu, kitail en padokedi weren tuhke mwahu rehn neitail seri kan. Pwe ihs me pahn dolung? Ngehi me pahn iang dolung, komwi me pahn dolung, peneinei pahn dolung, wehi pahn dolung, aramas koaros pahn dolung, ma kitail pahn padokedi weren tuhke mwahu rehn neitail seri kan. Kalahngan en kupwuramwail koarusie, Kauno Koht en kapaiada sapwellime mahsen loalomw oh loalei. Ni manaman en mwaren Sises Krais. Amen.